السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم، معكم يوسف مرة أخرى في قناة ديالي يوسف اي تي. اليوم غادي نحاولو نشوفو ما أمكن، يعني لا فيديو ديال لابوغاتوار دو جو كوديو جيم لاب. نحاولو نشوفو كيفاش نخدمو في هاد البروغرام، كيفاش نكريو واحد لو جو دو ا زد. نحاولو ما أمكن نشوفو كيفاش نبروغراميو، كيفاش ناجوتيو لو تيران، كيفاش نكبرو ونصغرو، يعني نشوفو قاع المسائل كاملين نحاولو نخدمو بها إن شاء الله. اول حاجه هي كنكليكيو على نوفو موند. فوالا ملي كنمشي لنوفو موند فكيخرج لي هاد لاباج هادي كما كتلاحظوا عندي بزاف د الحوايج هنا لتحت، وحنا نحاولوا نخدموا ان شاء الله بهادشي اللي كاين تحت عندنا هنايا. اول حاجه غنبداو بها هي اجوتي، يعني اجوتي شونجي و سوبريمي تيران. نكليكيو هنا ونحاولوا ما امكن نكبروا بكليك، ماشي بكليك، ببوطون دوات ديال في لي فلاش اللي كاينين في لي فلاش اللي كاينين في لو كلافيي، يعني فلاش droite. هادي كتساعدني باش كنحاول يمكن يعني ناجوتي لو مون ديالي، فانا كندير كليك سور فوا باش كناجوتي. فوالا كنحاول نصغرها شويه باش ما كتبقاش يعني كتكلينوتي كومسا سا ديرونجي. فوالا كما كتلاحظوا فانا باش ناجوتي لو موند فعندي بزاف لي كولور ديال لو موند اللي نقدر ناجوتي بهم، اللي هي في يعني التيران ديالي. غناخد غير هادي كمثال نحطها هنايا، غنشوفو واش غادي نخدمو بها من بعد. فوالا هي عندي هنا، اي ابخي غادي نجيو للحاجه الثانيه هي لوفي و بيسي دو لو تيران. داكوغ فوالا كما شفتوا يعني في لو بوطون فهي الفي و بيسي لو تيران، يعني كتعني واش كنا نعليو ليباسور ديال لو موند ولا نقصو منه. داكشي علاش انا خدمت هادي في البلوبار ديالكم كيبغي يصاوب شي بلاصه اللي يكون فيها الماء لتحت، فما كي ما يمكنش نصاوبوها. علاش؟ حيت التيران كتكون ليباسور ديالو صغيره، وملي كنخويو الوسط فداكشي كيهبط لتحت. فانا كنصحكم انكم تاخذوا هادي بانسو ماجيك. هاد البانسو ماجيك شنو كيساعدنا؟ باش تسيليكسيونو واحد لا بارتي ديال لو تيران، لا بارتي ديال لو تيران اللي فيها الميم كولور ولا الميم جونغ ديال لا بارتي. كما كتشوفوا هنايا الا جيت نحط لا سوري هنا فهو يبا سيليكسيوني سولمون سا سكيفي. هذه هي لا بارتي اللي جو في كونترولي مانون، اللي غنتحكم فيها دابا. سينون سي جو مي لا سوري ايسي يعني كنتحكم انا في لا بارتي داكوغ. ملي كنكليكي ان سول فوا فهو كيزيد في ليبيسور ان سول فوا، دو فوا وحنا غاديين 3 فوا 4 فوا. انا جو في فار 4 فوا ونتسنى واحد شويه باش يتابليكاو هاد لي 4 كليك. فوالا كما كتشوف هو زاد ليبيسور ديال في لو موند ديال لا بارتي اللي هي اون فير، لا بارتي اللي اون بلو اللي كاينه اون با يعني ما تقاصدش ما نزيد فيها والو. فوالا هذا باش كنزيدو ليبيسور ديال لو موند ديالنا كامل. الا بغينا نزيدو على واحد لا بارتي فحنا كنحاولو نشوفو ما امكن على حسب لا فورم اللي بغينا حنايا. فوالا لا فورم اللي بغينا حنايا في لو موند هي اللي كنزيدو فيها، يعني نقدروا نكبروها ولا نصغروها. فانا غناخذ واحد لا بارتي اللي تكون قريبه شويه من هنا باش نحاولوا نصوبو يعني. فوالا لاحظتوا انا كبرت غير هنايا ما كبرتش الجهه الاخرى. فوالا غادي نحاول باش نكونترولي شويه لو تيران ديالي، نكونترولي لامبلاسمون ديال الكاميرا ديالي باش نقدر نخدم في لو موند ديالي كامل. فكما كتشوفوا هنايا على اليسار ديال l'écran se déplacer sur le terrain, c'est avec le clic gauche, tourner la caméra clic droit, zoomer avec la molette. يعني هادو هما الحوايج اللي ثلاث الحوايج اللي كيساعدوني باش نقدر نديبلاصا في التيران ديالي. ولكن ما كتلاحظوا دابا انا كندير كليك غوش ابري كليك droit كتخليني باش يعني ناخذ يعني الجوانب كامله ديالي. et après zoom يعني avant arrière باش نقدر نشوف لو تيران كامل ولا ناخذ لي بيرسوناج كامل. انا نرجع نقول لكم دابا علاش خليت انا هذا الشكل هكذا، علاش صوبت هذه بهذا الشكل هكذا، يعني باش يمكن غندوزو لديك الساعه لا بارتي الثانيه اللي هي هذه. يعني كنحاولوا نتحكموا شويه في لو فوليوم ديال لو تيران ديالنا. تحكمنا في لو فوليوم في الاول فاش كبرناه، المره الثانيه اون فا لو ليسي يعني اون فا لو رونتر يعني ميم نيفو مع لا تاع باش كيعطينا كيبقاوش ليفي ديال لي ديسكور واش عندنا بحال شويه لي مونط كيعطي ماشي لو مونط اللي هاد البارتي اللي تحكمنا فيها كتولي كامله ماشي هذا ماشي شويه
personnages اللي كنديروا لهم لا كونفيغوراسيون اللي هما تيكونوا دي بيرسوناج اللي يعني عندهم دي رول، عندهم الروايد باش كيتحركوا. الا مشى شي بيرسوناج هبط ليا في هاد الحفره هادي هنا، فهو ما يقدرش يطلع منها الا ما كانش لو موند، الا ما كانش عندي هادي مقاده مزيان. داكشي علاش كنحاول نقربها عندي مزيان، كنعزل لابارتي اللي بغيت نخدم عليها وكندخل جو كليك سولمون كليك غوش. نحاول ما نضيعوش الوقت بزاف في هاد لوبيراسيون هادي. كنجي لهنا اخر حاجه كنعمر شويه ديال هنا، الا كنعطي شويه ديال الفي بان هذا عامر كامل. فوالا ملي كيوقع لي هذا المشكل كيخرج ليا الماء على برا، فانا كندير كليك دوات باش كنحاول نقص لو نيفو ديال الماء باش كيبقى عندي الماء لداخل. غنجيو هنا لي شومان، فكما كتلاحظوا في لي شومان فانا عندي 3 ولا 4 type ديال لو شومان نقدر اجوتي. عندي ajouter le chemin, ajouter un mur, ajouter un route, ajouter un floor. Je vais commencer avec les murs. On a un chez labyrinthe par exemple. Là. Voilà. Je vais commencer. À chaque fois je clique, le type le terrain ou là, le chemin ou là, le mur حيت لو بروبليم كاين عندنا هنايا يعني في الموليت، فهي ولا في لاسوري فهي كتكليكي على حساب. فوالا جو في اسي دو برون سا. فوالا انا خديت هذا سي بون. ابخي جو في شونجي يعني ناخذ شويه ديال لي بيرسوناج. جو في كومونسي ا بروغرامي مي افون نقدر نعمر لو موند ديالي بدي بيرسوناج اللي هما ماشي غير فوالا كما كتلاحظوا. جو في بروندر هنايا غناخد غوفير، نحاول ناخد هنايا جو في كليكي ici ajouter. Voilà, فأنا نحاول ناخد par exemple des arbres qui me permettent de faire différents types des arbres, où je fais aussi contrôler les couleurs et je peux aussi contrôler la taille. Aussi je peux programmer l'arbre pour faire quelque chose. Par exemple, s'il va contacter un parmi les personnages que je vais ajouter, il va faire l'action, ou l'action soit de tirer ou l'approcher ou la télétransporter. Ouais. Je vais laisser la taille comme ça. Je vais ajouter un autre personnage, un arbre sans problème. Je vais mettre cet arbre ici. J'ai pris un autre arbre ici. Voilà. Voilà. Notre agent des arbres, comme on peut programmer les arbres quand on va travailler avec la souris, on va seulement laisser on va laisser le personnage ou l'arbre ou sinon حتى كنعطيوها l'ordre باش كيعطيو نخليوها l'accès يعني البروغراماسيون ديالها libre, ce qui fait on va pas donner واحد يعني الكليك ولا واحد لا توش واحد البروغراماسيون باش ممكن دير هذيك الموفمون. باغ اكزومبل بالنسبه للكلافجي ما غاديش نقول زعما حتى غادي lorsque je vais appuyer sur A ou la B ou la C tu vas faire ça. Non, lorsque tu vas contacter par exemple qui par exemple le personnage vélo, qu'est-ce qu'il va faire par exemple? On va le manger ou la ajouter ou la vue ou la tirer. Par exemple, lorsqu'il va contacter vélo, il va tirer sur vélo.
Voilà, هذا pour programmation des déserts. Ici, par exemple, programmer. On va programmer quelque chose d'autre. Lorsqu'il va contacter le vélo, par exemple, voilà. Qu'est-ce qu'il va faire? Il va, par exemple, combat. Combat, donnage, voilà. Et maintenant, ici, on va prendre boom. C'est bon? Parce qu'il va contacter le vélo, il va le faire exploser. Voilà. Maintenant, on va ajouter les personnages. Je vais prendre vélo car on a programmé les arbres lorsqu'ils vont contacter ou là. Voilà. Vélo, je vais ajouter clavier. Je vais mettre clavier pourquoi? Pour laisser vélo se déplacer facilement sur le terrain. Il va se déplacer avec les flèches. Il va se déplacer comment? Rapidement. Je vais faire rapidement 2 fois. Comme ça, il va se déplacer sans problème. Je vais lui donner aussi quelque chose de plus. Par exemple, on a les flèches ici. Si je vais appuyer sur la lettre A, par exemple, qu'est-ce qu'il va faire? Je vais lui donner, par exemple, de faire tirer lui aussi. Il va tirer quoi? Il va tirer des missiles, d'accord? Si on va ajouter, les missiles vont être s'envoler. Voilà. Et ils vont être s'envoler comment? Et ils vont suivre avec le التضاريس اللي عندنا ولا كان شي مور ولا شي حاجه ils vont pas frapper le mur mais ils vont sauter pour suivre avec le personnage اللي on va tirer dessus. Voilà, je vais ajouter quelque chose d'autre, un autre personnage. Par exemple, on va ajouter par exemple le poisson manche. Notre personnage. Voilà, on va prendre ici. Je vais prendre maintenant. Et là, on va prendre celui-là. Voilà, c'est un peu rapide, c'est pas comme l'autre. Allez, on va le programmer aussi pour se déplacer sur le terrain. Voilà. Mais si je suis seul, par exemple, je veux jouer avec tout ça, je ne veux pas jouer avec les flèches et avec l'autre en même temps. Qu'est-ce qu'on va faire? On va lui dire, par exemple, lorsque je vais cliquer sur, je vais appuyer sur la touche B, par exemple, tu vas faire quoi? Tu vas se déplacer. Mais tu vas se déplacer où? Sur le chemin. Sur le chemin, on va donner la couleur dans notre chemin en rouge. Donc, comme vous avez vu, on n'a pas ajouté un chemin ici sur notre terrain. Voilà. Après, je vais donner un autre. Voilà. À côté de B, on a quoi? On a DN par exemple. La lettre N. On va chercher la lettre N. Voilà. Qu'est-ce qu'il va faire? Est-ce qu'il va avec la lettre A, il va tirer par exemple ici, mais il va tirer des blips. Des blips comment? On peut ajouter quelque chose comme ça avec les couleurs ou couleurs aléatoires. À chaque fois, il va tirer avec une couleur différente que la première fois. Voilà. Ça, on a programmé deux objets pour faire deux mouvements différents l'un à l'autre. Par exemple, celui-là, il va suivre un chemin. Celui-là, il va se déplacer avec les flèches. Mais on n'a pas encore ajouté le chemin. On va mettre ici le chemin à laquelle ce personnage va se déplacer. Voilà, sur laquelle il va se déplacer. On va dire par exemple, tu vas passer ici à ici à ici, descendre en bas, tu montes ici, de l'autre côté, voilà. On peut donner plusieurs choses à faire, comme ça Koju va essayer de suivre le personnage. Ici, je clique 2 fois pour laisser, pour terminer. Je vais prendre les flèches gauche-droite pour que je puisse changer la couleur de notre champ. Maintenant, on a fini avec la programmation. Le chemin, je fais échappe et je clique sur la main. Lorsque je clique sur la main, automatiquement, je peux contrôler le zoomer en bas, mais si je vais commencer à jouer, je vais appuyer sur ça. Allez, si je vais appuyer sur D, celui-là il va se déplacer sur le chemin. Vous avez vu? Et si je vais appuyer sur les flèches, Koju va se déplacer. Si je vais appuyer sur A, Koju va tirer, d'accord? Et voilà, si je vais appuyer sur N, le personnage qu'on a programmé sur le chemin va tirer lui aussi, mais Koju il va passer, s'approcher, les arbres, sinon on va être
Les arbres, ils vont faire quoi? On va voir. Est-ce que le conduit va se déplacer? L'arbre va tirer ce produit, comme vous avez vu. D'accord? Et on est en train de faire notre jeu sans problème. D'accord. Voilà. C'était هذه كانت واحدة ليميتاسيون يعني بالنسبة للكونتenu comment on peut programmer يعني هذوك كيفاش comment on peut travailler avec les boutons qu'on a en bas mais pour faire mieux que ça, je crois qu'on pourrait faire mieux que ça, c'est une démonstration seulement pour savoir comment travailler avec les boutons qui se trouvent en bas ou les outils qui se trouvent en bas. Voilà, c'est ce qu'on peut faire avec Odoo, on peut faire plus que ça. Si vous voulez quelque chose de plus, ou vous n'avez pas compris par exemple quelques questions ici, ou quelque chose que j'ai déjà vous montré, c'est facile, vous pouvez laisser un commentaire. Avec plaisir, je vais vous répondre. Inch'Allah. Merci beaucoup et à tout à l'heure.